Celui de nous deux, c'est l'histoire d'un notable trentenaire d'une petite ville au bord d'un fleuve qui a repris l'étude notariale de ses parents, ainsi que l'appartement familial qu'il baptisait l'Étuve. Il est marié, il a un enfant, mais il s'ennuie. Il a eu dans sa jeunesse une belle histoire et une inavouable. Et un soir, rentrant de l'école avec l'enfant, il croise la route de Belle Histoire. Cette rencontre va réveiller en lui le désir, l'envie de vivre, et lui faire prendre conscience également de son manque affectif. C'est un nouveau souffle. Reviennent alors les souvenirs de Belle Histoire et surtout la place qu'a occupée l'inavouable histoire. Fils d'eux, voilà mon identité, fils de notable, du notaire du coin, le fils d'eux que l'on observe depuis sa naissance par jalousie, l'attente du faux pas qui contente le mesquin et rassure la bassesse, comme si on n'avait pas le droit de réussir. La naissance est une injustice pour ceux qui ne sont pas nés à ma place. Moi, je n'ai rien demandé au départ, tout s'est décidé avant ma venue au monde. Je suis né du bon côté de la rive du fleuve, et même si j'échoue, je resterai de leur bord. J'attends encore la voix de mes copains du lycée me dire « Tu as de la chance d'être né avec une cuillère en argent dans la bouche. L'argent peut avoir un goût amer, mais voilà qu'on me voit au lycée, fils de fric, le fils du dimanche, en chemise blanche, où peu à peu les matchs de tennis remplacent l'office de 11 heures. Fils de repas interminables entre gens bien, où les enfants bâillent entre eux en attendant le moment de rentrée. Fils de bulletins scolaires qui ne devaient compter que des notes au-dessus de 15. Fils des vacances sans parents, confiés à des organismes linguistiques ou de découverte. Fils de solitude, de voyages imaginaires au premier étage de l'étude. D'envie de courses folles à travers les herbes hautes. Fils de mensonges du rez-de-chaussée et des magouilles d'héritage. D'anti-soi qui manigance. Fils d'une vie toute tracée dans les pas de mon père, continuité du nom, transmission de la charge. Faire la fierté et l'orgueil de ma mère, fils de tout ce que sont mes parents, de tous les fantasmes des autres, de toute l'attente qu'on en a de moi et dont je n'ai jamais su quoi faire. Dans la bourgeoisie du fleuve, on sait très vite qu'il faut porter un masque pour se cacher. Mon identité est lisse, transparente, pour moi, pour les autres. Cependant, il y a une fossé entre l'apparence et mes désirs. C'est peut-être cela qu'on appelle porter un masque. Ne pas laisser son intimité s'échapper, la garder pour soi et transmettre aux autres uniquement ce qu'ils souhaitent voir. Se garder secret. Mon père, rond comme son orgueil, ma mère, grande et sèche comme sa fierté. Enfance sauvée grâce aux rêveries. Rêverie, mais pas rébellion. C'est fou comme une grande maison rétrécit au fil d'une vie, à mesure que l'on grandit. Cette maison dont je connais chaque recoin, chaque secret. Laissé seul, je m'y aventure en explorateur. Jardin à part à l'arrière du bureau de mon père, jardin de punition. Arracher l'herbe pour des mauvaises notes, couper des branches mortes pour un mauvais comportement. Jamais un jardin de loisirs, de plaisir. Une terrasse couverte au premier qui s'ouvre sur un grand salon, pièce tout en longueur aux couleurs vives, une grande bibliothèque murale où ma mère entasse des livres qu'elle achète sans les lire. Dans le prolongement, la salle à manger, table ronde qui peut accueillir une douzaine de convives, mais qui est constamment encombrée de dossiers. Les invités entrent par la grille du jardin de l'étude. Moi, c'est par la porte du garage qui donne sur une ruelle. La salle de bain sans verrou, on ne doit pas musarder. La toilette, c'est fait pour être propre et sentir bon, pas pour se regarder dans le miroir. Même si mes parents se préparent avant moi, j'aurais toujours peur d'être surpris en flagrant délit de narcissisme ou tout simplement exposer ma nudité. Ma chambre aux couleurs pastel, fenêtre sur le jardin comme une mise en garde. Le regarder comme on défie un adversaire. Je m'invente un duel de western, mais ce sont les punitions qui gagnent toujours. Et de ma fenêtre, je maudis le travail accompli. Je passe mon enfance de fils d'eux à être ce que l'on attend de moi. Tennis club, école, maison. Pas le droit de ramener un camarade, pas de sortie. On s'habitue à tout. Celui de nous deux qui parle le premier ne terminera pas notre histoire. Le départ est une nouvelle origine. Continuité, réaction. Et qui sait si ce n'est pas toi qui partiras en premier.